Hariho Abarundi bumvise ako akama Imana ibibira bati tugwanye inzara, umunwa wose uronke ico ufungura n'umufuko uronke amahera. Haba abandi bica amatwi. None uno munsi abo biciye amatwi birirwa baraboroga bicaye, ntaco bakora, ntaco baha amaboko, bagaca birirwa baridodomba baboroga. Naho bazorara bararira, Imana ntizoyumva ayo marira bicaye. Nibashake bavuge gute ngo inzara irabishe, ngo ubukene burabishe, ayo marira Imana ntizoyumva, kuko Imana aratwibiye akabanga iti nimurime, umunwa wose uronke ico ufungura, umufuko uronke amahera. Baranka, bacagura biyicariye mu bisagara. None mugomba ivyo kurya ibisanzwe aho bari. Ndanezerewe cyane, burya nagumye ndaba ngo ndaba umuntu iyo bagwaye kwashi ngaha nawuze. None ga yemwe, abagwaye kwashi babankekuza, hari uwo bankekuza? Ntabariho. Muga muzokumva bacivutu ngo inzara irabishe. Ndabwire barya amayeri yabo. Umva nk'ubu uri Muramvya uca wibaza ngo bijya avuze ngo biri ngo Igitega, uw'Igitega nawe akumva ngo biri Muramvya, uw'Muramvya akumva ngo biri Mwaro, uw'Imwaro akumva ngo biri mu Cibitoke, kugira ngo mucike ivutu Imana mwidodombe, Imana icibumva. None nagira ndabwire, iyo mwumvise ijwi rivuga riti twese dukore dukure amaboko mu mpuzu, umunwa wose uronke ico ufungura, umufuko uronke amahera, iyo mvugo abayumva umenga niyo ubufinasi, mugabo jewe ndamaze kubona ko ari Imana ariko iradukebura.